Shalom. Selamat pagi. Uh, selamat datai ngagai gempuru uh, sembiang hari Minggu kita sehari Minggu tu. Uh, ngelalu ke penatai semua. Jadi uh, arap kita sama-sama bersedia dekat nyembah enggau muji Tuhan pagi tu. Uh, ka nanya sapa ti baru enggau kitai? Iya ke baru pertama kali ku Melayu. Ha? Oh, untuk bulan tiga tu sapa? Sapa baru enggau kitai untuk bulan tiga tu? Okey, selamat datai baru. Uh, puji Tuhan kitai ulih betemu baru ya. Uh, aku ka mai kitai macha siti uh, ayat, ukai siti ayat satu uh, ayat Tuhan. Iya nya diambi ari Masmur 23. Tu selalu deh dinga kitai lalu aku mai kitai uhh macha tu baru. Ok aku macha ke kitai Masmur 23. Tuhan pengibun aku, aku nadai suntuk utai. Iya ngasuh aku belelak ba padang ti uhh ba padang rumput ti galak lalu nguluka aku ngagai ai ti tenang. Ayat tiga, Iya ngasuh aku kering baru. Iya ngiring aku nengah jalai ti ngena ketegal nama Iya. Ayat empat, Taja pan aku bejalai nengah darung kelemayang pemati, aku enda takut, laban Nuan bisi enggau aku. Pemalu enggau tungkat Nuan, pemalu kah? Pemalu enggau tungkat Nuan ngasuh aku likun. Ayat lima, Nuan nyendiaka pengerami makai besai ke aku di mua munsuh aku. Nuan natak pala aku ngena minyak lalu ngisi jalung aku penuh. Ayat enam, Aku nemu pemanah Nuan enggau pengerindu Nuan deka meruan enggau aku sepanjai umur aku, lalu aku deka diau dalam rumah Tuhan belama iya. Puji Tuhan eh, Tuhan ngibun kitai lebuh kitai dalam senang dalam tusah. Nyadi pastor bisi nadai enggau kitai sehari tu laban bisi penusah sida sebilik nyadi kitai pega nyaup sida dalam sampi. Arap ku nguluka kitai besampi sebedau kitai sebedau ku nyerahka tu ngagai kumpulan ti ngiring kitai dalam lagu sembah enggau puji. Tuhan Jesus kami nyerahka Minggu tu sembiang kami tu persembahan kami Tuhan, penyembahan enggau pemujian kami ngagai Nuan Tuhan. Lebuh kami begempuru Tuhan, awakka kuasa Nuan Tuhan nyerakup kami lalu awakka kami sama seati sama meransang pangan diri Tuhan lebuh maya senang lebuh maya tusah. Tuhan awakka Nuan ngibun sida pastor Daniel sebilik Tuhan. Awakka sida bulih pengelantang dalam penusah tu, Tuhan, pengelantang dalam Nuan. Kami mega nyerahka kumpulan ti ngiring kami dalam penyembah tu, Tuhan, awakka Nuan meri sida penemu penau ngagai Cikgu Winnie ti ngiring lagu mega, Tuhan. Awakka Nuan nyadika pembimbing iya, Tuhan. Awakka Nuan ti meri iya pengering enggau penau, Tuhan. Awakka iya mai bala kami datai nyembah Nuan enggau ati ti bendar, Tuhan. Kami nyerahka sampi kami tu dalam nama Jesus. Amen. Okay, cikgu. Okay, selamat pagi. Okay, uh, minta bala kitai angkat semua. Jom kitai deka muji nyembah Tuhan pagi tu. Seminggu udah belalu, kitai bening kitai empu, kitai agi ulih bediri tegap, kitai ulih agi beseput. Menua kitai pun agi manah enti kitai manding enggau menua bukai benung karu maya tu. Nyadi baka pagi tu kitai mengucap syukur, kitai meri persembahan kitai ngena lagu. Ngena puji sembah kitai ngagai Tuhan kitai. Jadi kitai ka terus enggau lagu puji kitai, kitai ngangkat semua lagu tu sebagai persembahan ngagai Tuhan. Jadi anang malu anang kakang belagu. Ok, aram kitai ngangkat lagu aku lantang-lantang. Padah ka ati kitai sigi lantang. Enti nadai Tuhan enda lantang ati kitai. Tang bisi Tuhan, bisi Tuhan ba tisi kitai tetap lantang. Tempap ke jari kitai. Laban ukai tempap ke kitai, tempap ke Tuhan kitai ke bendar. Kitai rindu ketegal Tuhan kitai nya meh meri kitai pengandal. Ok kitai terus ngangkat ke lagu kitai seterusnya telum chelum tauka burak. Nama kulit kitai chelum, burak, kuning lansat? Semua kitai tu sama berega ba mata Tuhan. Amen. Aram kitai ngangkat lagu tu. Sama kitai datai enggau alta Tuhan kitai. Bangga meh kulit ti beri turun ari family kitai. Empat jari. Chelum tauka burak Kulit chelum kulit burak Chelum tauka burak Turut lurus turut chelum semua ya Semua ya Disayau Tuhan Chelum tauka burak Kulit chelum kulit burak Chelum tauka burak Mata sipit mata segala semua ya Semua ya Disayau Tuhan Tuhan Yesus Tuhan Yesus sayau ke nuan Tuhan Yesus rindu ke nuan Enda ngira suku bangsa Semua berega ba mata Tuhan Tuhan Yesus Tuhan Yesus sayau ke nuan Tuhan Yesus rindu ke nuan Enda ngira suku bangsa Semua berega ba mata Tuhan Ba mata Tuhan. Aram kita ngangkat lagu tu sekali lagi. Okey, aram ngangkat lah baru lagu tu. Chelum tauka burak, kulit chelum, kulit burak. Chelum tauka burak, pun lurus, pun berchelum semua ya. Semua ya, disayau Tuhan. Chelum tauka burak, kulit chelum, kulit burak. Chelum tauka burak, mata sipit, mata segala semua ya. Semua ya, disayau Tuhan. Padahkan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus sayau ke nuan. Tuhan Yesus rindu ke nuan. Enda ngira suku bangsa. Semua berega ba mata Tuhan. Tuhan Yesus. Tuhan Yesus sayau ke nuan. Tuhan Yesus rindu ke nuan. Enda ngira suku bangsa. Semua berega ba mata Tuhan. Ba mata Tuhan. Haleluya. Semua kitai berega ba mata Tuhan. Amen. Taja kadang kita labuh penguji Tuhan meruan sayau ka kitai. Anang malu da pagi tu kitai datai nyembah Tuhan. Ok kitai terus ngangkat lagu puji kitai. Api kemuliaan-Nya. Kena kitai ngangkat lagu tu kitai sama manjung ngangkat ke lagu tu laban Tuhan bekenan enggau lagu ti ikhlas. Kitai kadang besampi enda nemu besampi tang ari lagu kitai ulih muji Tuhan kitai. Haleluya. Dengarkanlah suara nafiri dari semua umatnya dari seluruh penjuru bumi datang untuk menyembah Dia. Dengarkanlah suara nafiri dari semua umatnya gereja Tuhan bersatu ini mengangkat tinggi bajunya. Bersiap maju jangan lelah Yesus panglima kita. Gunakan semua senjata Allah dalam kuasa Roh Kudus. Api kemuliaan, api kemuliaannya tercurah dari surga, penuhi kami semua. Bangkitlah gerejanya, api kemuliaannya tercurah dari surga. Beritakan pada dunia bahwa Yesuslah Raja segala raja. Haleluya. Oke, baru kita ngangkat lagu tu. Dengarkanlah suara nafiri bagi semua umatnya dari seluruh penjuru bumi datang untuk menyembah Dengarkanlah suara nafiri bagi semua umatnya gereja Tuhan bersatu kini mengangkat tinggi bajunya. Bersiap maju jangan lelah Yesus panglima kita. Gunakan semua senjata Allah dalam kuasa Roh Kudus. Pada api kemuliaan, api kemuliaannya tercurah dari surga, penuhi kami semua. Bangkitlah gerejanya, api kemuliaannya tercurah dari surga. Beritakan pada dunia bahwa Yesuslah Raja, api kemuliaannya tercurah dari surga, penuhi kami semua. Bangkitlah gerejanya, api kemuliaannya tercurah dari surga. Beritakan pada dunia bahwa Yesuslah Raja segala raja, segala raja, segala raja. Haleluya. Tuhan kita yang raja atas segala raja. Orang berebut ke kuasa ba dunya tang Tuhan kita yang ngempu semuanya. Amin. Dan kita serukan namanya. Angkat ke lagu padah ke Tuhan ku maha besar. Laban sigi besai. Nadai utai ulih ngelaban Tuhan kita. Tepap ke jari kita. Lagu pujian kita ke peduli. Kita padah ke Tuhan ku maha kuasa. orang biasa iya gagah perkasa. Haleluya terima kasih Tuhan cukup manah nungai kami pagi tu Tuhan. Pengidup kami Tuhan ba dunya tu Tuhan ukai nya kebetulan tang nuan ti nyaga Tuhan nuan ti megai kami Tuhan. Kami meri besai terima kasih baka ke pagi tu Tuhan. Kami nemu Tuhan ngelemi kami nyadi mensia Tuhan. Ampun ke semua penyalah ti udah digaga kami Tuhan secara sedar tauka enda sedar Tuhan ampun ke kami Tuhan. Tuchi kudus kami Tuhan. Pagi tu kami deka ngangkat ke lagu kami ngagai nuan Tuhan. Laban Tuhan kami datai pagi tu minta pengering ari nuan Tuhan. Ba tempat nuan ja ba alai endur nuan ja kami ulih belindung Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima lagu pujian kami lalu terima mega lagu penyembahan kami ungkup nuan siku Tuhan. Ninga ati setiap iku nembiak nuan ditu Tuhan ti betelai ngagai nuan Tuhan. Haleluya. Nuan meh pengeringku. Alai endur ku belindung. Maya ribut biau bala. Aku enda mudah rebah. Aku enda mudah rebah. Laban nuan enggau aku. Ok sekali agi kita ngangkat lagu tu. Nuan meh pengeringku. Alai endur ku belindung. Maya ribut diau bala. Aku enda mudah rebah. Aku enda mudah rebah. Laban nuan enggau aku. Penyawa langit. Penyawa langit ari bumi. Naka pemesai pengasih nuan. Menuka ati kami rindu nyembah nuan. Yesus penyawa langit ari bumi. Naka pemesai pengasih nuan. Nuan meh Tuhan ngaga aku ngaga atiku. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Puji nama nuan Tuhan. Aram kita sama-sama sama-sama kita ngangkat lagu tu madah ke sayau Tuhan. Nuan meh pengerindu. Amin. Alai endur ku belindung. Maya ribut diau bala. Aku enda mudah rebah. kasih Tuhan laban nuan seruan setia Tuhan nuan meruan enggau kami Tuhan. Kami meri besai terima kasih laban nuan enda kala leju Tuhan begulai enggau kami taja kami kadang ngemedih ati nuan Tuhan. Nuan tetap ba tisi Tuhan. Seagi-agi Tuhan kami idup ba dunya tu nuan seruan Tuhan berimbai pendiau kami. Terima kasih Tuhan laban nuan Tuhan ti meruan. Laban nuan idup Tuhan. Laban nuan siku aja kami bisi pengadang Tuhan. Oh haleluya. Laban iya idup. Aku bisi pengadang. Laban iya idup. Aku enda takut. Laban aku nemu Iya megai dunia. Hidupku bisi reti laban Jesus idup. Laban Iya idup. Aram kitai ngangkat lagu tu ngagai Tuhan kitai. Laban Iya idup. Aku bisi pengadang. Laban Iya idup. Aku enda takut. Laban aku nemu Iya megai dunia. Hidupku, hidupku bisi reti laban Jesus idup. Hidupku, hidupku bisi reti laban Jesus idup. Haleluya. Hidup kami bisi reti Tuhan laban nuan bisi idup. Nuan udah ngalahka dunya Tuhan. Nuan udah meri kami Tuhan jalai pengidup ti meruan. Oh terima kasih Apai. Terima kasih Jesus, terima kasih Roh Kudus. Haleluya. Tuhan, kami udah Tuhan ngangkat ke lagu puji, lagu sembah ngagai nuan Tuhan. Ku ka ngangkat mega ngagai setiap iku nembiak nuan ba endur tu Tuhan. Berkat semua sida ti ditu Tuhan. Beri pengelantang, beri penghiburan, beri mega pengering lalu semua Tuhan uhh pengidup kami kami serah ngagai nuan Tuhan. Tuhan sida ti sakit nuan ngerai ke Tuhan, sida ti si penanggul dalam pengidup nuan Tuhan ngelurus ke jalai sida Tuhan. Ngagai sida ti enda ulih datai baka pagi tu nuan merekat sida mega Tuhan. Lalu aku nyerah ke mega ngagai keluarga si pastor sebilik Tuhan ngambi ke sida mujur Tuhan dalam pengawa ti digaga sida tu. Beri pengelantang meh sida Tuhan ngambi ke sida terus Tuhan ulih muji nyembah nuan Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih laban udah nyaga kami seminggu tu Tuhan. Ti nadai ketegal nuan Tuhan kami enda bendur tu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Lalu semua tu Tuhan puji sembah Tuhan sampi kami didinga enggau ti enda didinga kami ngangkat ngi nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami udah nyerah semua iya. Amin. Ok. Kitai meri pemeri ngagai Tuhan. Chelum tauka burak. Mai lagu chelum. Haleluya. Sambil kita meri Tuhan, kita mai lagu tu. kasih Cikgu Winnie enggau team iya. Terima kasih ahli muzik, penyanyi latar. Ok, kitai besampi ke pemeri tu. Tuhan Jesus, terima kasih ke pemeri tu Tuhan awakka nuan ngena meh pemeri tu Tuhan kena ngerembai ke kerajaan nuan mega Tuhan. Awakka ngerembai ke pengawa penginjilan nuan. Guna meh kami Tuhan awakka kami diberi nuan penemu penau awakka ngena pemeri tu enggau manah Tuhan enggau ati ti lurus Tuhan laban semua nya deka ngemuliaka nama nuan. Terima kasih Tuhan kami meri puji meri besai terima kasih ngagai nuan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Okey puji Tuhan diatu ku ngangau enggau basah Pak Kudi kitai datai ke mua ha Sunday school au lagi uhh Pak besampi ke sida ah. Rinbiak Sunday school sekolah minggu sepiak sepiak dia tiga aja agi. Agi agi bisi. Okay. Aram kitai besampi ke bala nembiak kitai Sunday School. Allah Taala ti kudus, kami terima kasih ke pengerindu enggau berekat nuan Tuhan, nuan udah meri kami anak tu, tu meh berekat datai ari nuan, kami nyerah awakka sida tu diberi penemu runding penemu dalam ti datai ari nuan Tuhan, awakka sida tu ulih belajarka jaku nuan, dibuan nuan di pengerai pengelantang pelajar sida ba sekula mega enggau berekatka apai indai sida mega Tuhan. Awakka lebuh pekat mega sida pengajar sida ti ngajar sida awakka sida iya bulih penemu ti datai ari nuan Tuhan lalu awakka penemu ti ulih sida nya mansangka pengarap sida lalu dudi ila sida deka muji ngemesai nama nuan ti kudus nya. Terima kasih Apai, puji enggau mulia nama nuan. Dalam nama Tuhan Jesus kami sampi. Amen. Puji Tuhan. Haleluya. Okay, selamat pagi semua. Puji Tuhan kita boleh uh, gempuru baru pagi tu dalam nama Tuhan Jesus. Okay, um, pagi tu ku mai kitai mulai ke pengingat uh, zaman 90-an suba. Lebuh kitai agi bedau bisi komputer, kitai nulis uh, nota ceramah kitai dalam dalam buku ngena bup. So pagi tu kitai nadai ngena aku nadai ngena prepare slide laban uh, enda sempat. Aku baru dipadah Pastor Daniel pagi kemari lalu aku enda sempat nyendiaka slide. Jadi ngena chara lama tu pun agi mega ulih kena. Okay. Okay, kemaya kita meda ba Matthew Matthew bab lima. Okay, Matthew bab lima. Ayat 13 hingga 16. Matthew bab lima. Ayat 13 ngagai 16 iya nya garam enggau penampak. Garam enggau penampak. Ulih kitai semua macha? Udah bulih magang? Okey, satu dua tiga. Kita tu garam dunya. Tang enti garam nadai agi masin. Baka ni ku jalai ngaga iya masin baru, iya nadai guna agi, tang dibuai lalu diindik kaki mensia. 14. Kita tu penampak dunya, nengeri ti didirika ba atas munggu enda ulih dilalaika. Nadai mega orang nungkun lampu lalu ngerungkup iya ngena bisin, tang ngengkahka lampu nya ba penuduk lampu, lalu lampu nya deka meri penampak ngagai semua orang dalam rumah nya. Baka nya mega kita, awakka penampak kita manchar ngagai orang ngambika sida meda pemadas pengawa kita lalu ngemuliaka Apai kita di surga. Amen. Ke ditu kitai baru udah macha pasal garam enggau penampak. Ngelala garam kitai. Sapa enda nemu garam ditu? Hei, ketawa kita neh. Ketawa ke garam. Ti nadai garam nya. Bisi sekeda ti nya nya enggai makai neh. Okay. Kitai sama nemu garam. Okey, aku mai kitai beratika garam. Okey. Garam, garam ti kena kitai ngulai lauk nya. Nemu nya megang neh. Garam ti kena kitai ngulai lauk. Nama penyadi enti kitai lauk kitai enda gulai garam? Penat. Okey. So garam tu siti ari resipi kena kitai ngulai lauk lah. Ai mayuh te bukai baka biching kene kari kene. Okey. Ai kene ngan nyadi ga sekeda nya lawa panduk nadai ai minyak ka. Okey rempah bukai serai meh bawang ne nya pusu eh. Tapi ditu kitai ngenang garam. Kitai beratika gaya tauka sikap garam tu. Gaya tauka sikap garam. Okey. Garam ulih dipeda. Ulih. Ulih ditegu? Ulih. Au. Garam ulih dipeda, ulih ditegu. Nama siti utai ti bisi ba garam tu? Masin eh, pemasin. Masin tu ulih dipeda? Enda ulih. Tang, pemasin tu ulih diasai. Ulih? Ulih diasai? Ulih dipeda? Mesin enda ulih dipeda, tang ulih diasai, ulih disepi. Okey, nya sikap garam. Ba Matthew lima ayat 13 tadi, jaku Tuhan madah, Kita tu garam. Kita tu garam. Kitai tu garam. Bah baka ni enti kitai tu disema baka garam. Ai disema baka garam. Tubuh kitai tu ulih dipeda orang? Ulih? Sapa enda ulih meda tubuh orang? Baik kitai ulih meda orang, meda tubuh orang. Baik. Tang Sapa kita ngaku diri ditu bisi pengarap? Bisi ngaku megang? Nya kebuah kita datai pagi tu ngagai gereja laban kita bisi pengarap. Okey, aku nanya kita siti agi soalan. Kati kitai ulih meda pengarap orang? Hah? Enda ulih? Oh, enda nyebut perbuatan meh cikgu. Legi kitai, legi kitai ngenang perbuatan. Okey. Nyadi pengarap kitai enda ulih dipeda orang. Baka garam tadi, kitai ulih meda garam, kitai ulih meda orang. Tang kitai enda bulih meda pemasin garam. Kitai enda ulih meda pengarap orang. Ya. Enti garam nya udah nadai masin agi, enti pengarap kitai kitai udah nadai pengarap agi taja kitai datai ngagai gereja tu, kitai pun nadai guna enda diterima Tuhan ke surga ila. Okey. Okey, nama guna garam tadi? Nama guna garam? Kena ngulai lauk awakka awakka masin, awakka nyamai. Garam pun ti kelalu mayuh kelalu masin nadai meh tau mega ngujung kitai sakit. Guna garam tadi iya dikena kitai nyampur nyampur utai ti tabar awak iya bisi pemasin mimit lalu iya nyamai awak ke utai nya ke nyamai diempa. Garam. Baka nya mega kitai orang Kristian ti nyadi garam kitai ukai semina begulai enggau sama sama pengarap dalam gereja tu ataupun di luar. Ukai begulai enggau orang ti sama pengarap kitai aja. Kitai melangkah aja kitai ari gereja tu, kitai begulai enggau mayuh macham orang. Pechaya ke enda? Bisi sekeda lagi pulai ari tu bansut enggai ti nya ngagai kedai makai, dudok kedai makai. Nyadi garam kita champur lawa sida dia baka masin-masin. Ai. Lebuh kitai pansut tu kitai begulai enggau orang duduk begulai enggau orang ba mija si sepiak-sepiak orang ti enda nemu enda nemu kadang nya enda nemu Tuhan enda sama pengarap lalu ukai semina ba kedai makai ba tempat kitai kereja kitai pulai ke rumah panjai tauka dini-dini endur kitai ai kitai bejalai ba pasar mayuh orang enda ai orang ti enda sama pengarap orang ti nadai pemasin. Orang meda kitai tang kitai orang enda meda pemasin kitai. Baik lebuh kitai begulai nya meh maya alai kitai deka gunaka pemasin pengarap kitai nya. Awakka pengarap kitai tu ulih nama iya di dikena lebuh kitai begulai enggau orang dikena ngemanahka agi kaul gaya pengidup, gaya atur enggau Semua kereja kitai, baik kitai bepanduka ajar enggau adat Allah Taala ti bisi dalam Bup Kudus. Okey, aku ngelansa mimit sikap kitai ti nyadi garam. Sikap kitai ti nyadi garam. Pengawa ti patut dikereja kitai nyadi garam. Pengawa ti patut dikereja kitai nyadi penampak enggau penampak nyadi orang Kristian. Okay. Nombor satu, be God's likeness. Nyemaka ke diri enggau Allah Taala. Keni kita ka nyemaka ke diri ulih? Ulih 100% baka enggau Allah Taala? Enda ulih. Mupuk-mupuk meh sehari tu kitai melangkah 1%, 1%. Apus taun tu mungkin kitai ulih target 5%. Umur kitai nyau manggai 10 taun mungkin kitai ulih 10%. Lebuh umur kitai udah 20 taun mungkin 20%. Umur kitai udah 40 taun mungkin 30%. Lebuh umur kitai nya udah manggai 50 taun, mungkin bulih 40%. Lebuh kitai ngejang ke dunya tu, mungkin baru 50%. Merekah ba sekula ti 50%. Keni cikgu, lulus ka gagal? Hah? 50% merekah ulih ba student ba sekula. Lulus? Nadai. Hah? 60. 50 ke atas. 50 ke atas. Okey lah enti kitai bulih sebedau kitai ngesuh ke seput kitai penudi ba dunya tu enti kitai udah bulih 50 ke atas 55, 60 okey lah kira lulus meh nya. Okey laban nadai siku orang ti nama nya perfect. Nadai siku orang ti chukup pengelurus ba dunya tu. Okey yang kelebih nya kenda 40% kini bedau bedau lulus nya kita gagal nya besampi meh serah ngagai Tuhan. Nitihka adat Tuhan be godless be like be God's likeness awak kita naka ulih kitai nyemakaka diri enggau Tuhan. Reti nya naka ulih kitai belajar lalu nunda pengawa ti diajar dalam ajar enggau adat Tuhan. Okey kedua pengerindu ti enda bebelah bagi, enda bepilih kasih. Ti kitai macha ba ti nya ba Mark bab 12 ayat 30 ngenang pasal Pengerindu. Lebuh siku orang Parisi datai nanya Tuan Jesus, okay, nama ti patut dikereja? Ngenang pasal pengerindu. Rindu ke Allah Taala enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis pengering, pengabis penemu nuan. Right? Lalu kedua, ngenang pasal pengerindu, rindu ke orang bukai baka ke rindu ke diri empu. Right? Nya ke bisi ditulis dalam Mark mega ayat Mark 12 ayat 33. Right? Yang ketiga, sikap kitai ti nyadi garam tu. Awakka garam kitai tu selalu agi masin, enda enda nyadi tabar. Ya, selalu besampi. Kala besampi kitai? Selalu. Ni penyuah kitai selalu. Ha, baka orang sepiak nyen sida iya lima kali sehari. Kitai berapa kali? Enda semesti lima kali. Mungkin suah agi ataupun kurang agi. Tapi kitai selalu ingat ke selalu besampi. Sekali kitai nya besampi panjai ke pandak ke. Baik. Beterima kasih ngagai Tuhan ya selalu besampi. Bisi orang menghafal sampi ke daja Tuhan Jesus nya? Bisi? Uji kitai nyebut, Apai kami di surga, kudus meh nama nuan, datai meh perintah nuan, jadi meh peneka nuan, baka dalam surga, baka nya dalam dunya. Beri kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Ngintu kami tuchi, lalu lepas kami ari penyai. Amen. Basically kitai nemu, basic asas iya kitai nemu. Enti kitai enda ulih hafal nya word by word, nitihka serka-serka jaku nya, asal kitai nemu basic, kitai nemu besampi enda semesti nitihka nya. Sampi nitihka keperluan dari kitai dari semasa ke semasa. Ya. Betul? Okay. Enda semesti kitai besampi ngeripit nya aja. Mayuh pekara bukai ti perlu disampika kitai. Okay. Ti kitai besampi ke orang sakit da. Macha nya aja kitai. Enda kitai nambahka nya besampi Tuhan minta gerai ke orang ke sakit tu. Okay, jadi lalu keempat sikap kitai nyadi orang Kristian iya nya nyadi garam belajar ke jaku Allah Taala. Pengawa kitai ti belajarka Jaku Allah Taala tu ukai ulih kitai belajar sekali dua aja tang tu meh ku barang continuous learning process, belajar belama-lama. Udah kitai belajar dulu udah nya ngetu belajar baru udah nya ngetu belajar baru. Kitai belajar betampung-tampung. Lalu kingatka adat Tuhan tu lalu nitihka Jaku Tuhan ditu. Perati sereta belajarka Jaku Tuhan siang enggau malam. Siang enggau malam. Lebuh kitai kereja ingatka Jaku Tuhan, tinduk ingatka Jaku Tuhan. Dalam mimpi ingatka Jaku Tuhan ga. Bisi? Kala belajar Jaku Tuhan dalam mimpi? Kala? Sapa kala ditu? Nadai. Meruan tu dalam mimpi. Ya ya. Okey. Okey ya, belajar dalam dalam mimpi. Siang enggau malam belajar ke jaku Tuhan. Okey. Enti aku bisi masa aku bekunsi enggau kita pasal aku kala um, mimpi diajar orang pasal jaku Tuhan dalam mimpi. Ke nya siti kini ari nya pemeri ti ulih endur aku nama nya bekunsi jaku Tuhan ba depan ba ketu neh. Kala ku enda ga suah tang kala. Lebuh orang nya ngajar aku dalam mimpi manah meh penerang iya. Pasal aku agi ingat pasal John 3:16. Kala kita meh ingat ke nya John 3:16? Ingat kita jaku nya? Laban Allah Taala Bala rindu ke dunya nya alai iya meri anak tunggal iya. Barang sapa ti arap Enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Nya jaku siti ari jaku Tuhan ti diajar didinga ku dalam dalam mimpi ku dian. Macam macam ukai nentu mimpi macam ka nge tau kumbai kitai ngigau tang iya ukai ngigau nah ninga enda nentu jenak ne tidur tang dinga. Dalam penerang ira chukup iya manah chukup iya lengkap sekali. Tang udah nya kala aku nguji preaching tentang nguna ka ayat tu aku enda ulih preaching nitihka pengelenak utai ti diajar rumah nya dalam mimpi nya. Ya. Lalu kelima penudi pasal sikap orang ti nyadi garam. Kitai ti ka nyadi garam ngasuh garam kitai nya masin agi tauka selalu masin. Anang iya manis baka tebu ba pun pengujung iya tabar. Masin ba pun tang pengujung iya tabar. Tang kitai selalu lebuh kitai ngiring nyadi ketuai ataupun kitai melayan dalam gereja enda semesti iya nyadi ketuai okay bepanduka jaku Tuhan okay ngena pengelurus enggau pemetul okay selalu bepanduka jaku Tuhan. Anang ngeninggika diri ngenyumbungka diri okay lebuh kitai ngereja pengawa ke Tuhan ni pengelandik ti ke bisi kitai sekali kitai meri jaku ajar ngiring belagu okay enggau mayuh macham pengawa ti dikereja kitai okay. Beri nya nyadika kemuliaan Tuhan, ukai kena kitai ngeninggi muji diri, ukai kena kitai ngenyumbungka diri, tang kena kitai ngemuliaka nama Tuhan. Okey. Nya di entara di entara sikap kitai ti nyadi garam ba masyarakat. Jaku Tuhan tu tadi kitai mena nyadi garam. Okey, diatu kitai ngenang pasal penampak penampak. Ba Matthew 5 tadi ke udah dibacha kita ayat ke 14. Nama jaku Tuhan dia? Agi ingat tadi bacha kita? Kita tu penampak dunya. Okay, diatu kita belajar penampak. Kita tu penampak dunya. Okey. Tadi kitai ngenang pasal garam. Garam ulih dipeda tang pemasin garam enda ulih dipeda ya. Betul? Tadi kitai ngenang kitai ulih dipeda, kitai Kristian ulih dipeda orang tubuh tang pengarap kitai enda ulih dipeda. Okey diatu kitai ngenang pasal penampak. Penampak tu ulih ulih dipeda ke enda? Ulih? Ulih. Laban bisi penampak, aku ulih meda kita, kita ulih meda aku. Betul? Baik, uji padam ke lampu, tutup mega. Nadai penampak. Ulih meda? Nadai. Okey. Penampak ulih dipeda. Okey, garam ulih dipeda. Pemasin garam ulih dipeda? Enda ulih, tang ulih diasai. Okey. Penampak ulih di Ulih dipeda? Kati penampak ulih diasai ke enda? Ulih ke enda? Cuba ke tutup lampu siti tu. Nya nya pasang. Enda entu terang nah. Ulih diasai kita enda entu terang? Cuba meh amau pasang spotlight ditu kin. Panchar spotlight nya. Ulih diasai ke enda? Nyau asai ke buta leka mata depan chara spotlight nya. Ulih asai ke enda? Ulih. Penampak ulih diasai lalu mega ulih dipeda. Okey. Nyadi ditu kitai ngenang pasal penampak tu, pengarap kitai enda ulih dipeda ulih orang bukai tang pengawa ti dikereja kitai nya ulih Pengawa ti dikereja kitai ngena pengarap nya tadi ulih dipeda orang bukai. Pengawa kitai. Ya cikgu tadi. Pulai enggai enggai tanya maya teguran cikgu tadi nah. Perbuatan. Perbuatan kitai ti nyadi orang Kristian tu ulih dipeda orang bukai. Okey. Ku meh kitai beratika ba James bab dua ayat 18. James 2:18. Bisi kita? Bisi udah macha Bup Kudus? Bisi? James, Book of James. Bab 2 ayat 18. Udah boleh? Udah? Kita sama macha ayat 18, satu dua tiga. Tang, sekeda orang deka nyebut, Nuan bisi pengarap, aku bisi pengawa. Pandangka ngagai aku pengarap nuan ti nadai pengawa, lalu aku deka mandangka ngagai nuan pengarap aku ngena pengawa ti dikereja aku. Okey. Baka ni kitai ulih nerangka ataupun madah ngagai orang bukai pasal pengarap kitai ngagai Jesus Kristus tang kitai nadai ngereja iya? Nadai bejaku, nadai bekunsika firman Tuhan. Keni ulih orang nemu? Kitai suba ti nadai orang ngajar kitai, nadai orang nginjil ngagai kitai. Keni kitai nemu firman Tuhan? Keni kitai tau nyadi orang Kristian diatu? Okey, engka bisi sekeda nya endang iya dikangau Tuhan terus oleh kuasa ajaib Tuhan. Tang engka sekeda kitai nya ke mayuh agi termasuk aku empu, aku ngelala Tuhan ketegal ari orang ti beritaka jaku Injil Tuhan ngagai aku. Okey. Nya alai lebuh kitai bisi pengarap ti kitai nadai nunjukka pengarap kitai nya ngena kereja kitai, orang enda ulih meda pengarap kitai nya. Nya alai kitai pengarap kitai nya ditunjukka kitai ngena kereja. Nama kereja kitai nunjukka pengarap kitai nya? Nginjil? Belagu muji Tuhan? Meri jaku ajar ditu? Datai ngagai gereja duduk belakang pun nya mega nunjuk pengarap kita, kita bisi pengarap nya kebah kita datai. Lalu nama kebah kita datai ngagai gereja kitu? Laban kita mega nya mega siti ari chara kitai nunjukka kitai bisi pengarap. Amen. Okay, ba ayat ke 17, James 2 ayat 17. Bisi? Agi bisi? Agi bisi buka ngena tadi? Uji bacha baru. Baka nya mega pengarap pengarap mati enti nadai pengawa. Pengarap mati enti nadai pengawa. Baka ni kitai nemu kitai bisi nadai bisi pengarap ti kitai nadai kereja? Aku bisi pengarap hari minggu nadai ke pengawa bukai duduk aja rumah tinduk aja rumah. Okay. Bup Kudus bisi ga. Pechaya kitai bup Bup Kudus nya jaku Tuhan ajar Tuhan. Tang Bup Kudus kitai nya simpan ja ba teluk dinding den. Enda ga da bacha. Ba handphone bisi ga tanya download Bup Kudus. Okay. Enda ga da bacha Bup Kudus nya enda diguna. Okay. Nyadi pengarap ti enda ditunjukka enti enda ditunjuk ngena pengawa iya mati. Nya alai lebih manah agi ku jaku Tuhan ditu tadi tunjukka pengarap kitai ngena kereja kitai awakka orang bukai ngelala kitai. Okey 700 taun. Ni pengelama 700 taun? Berapa bisi umur kitai tu 700 taun? Nadai? Orang luar dan bisi temu kitai 700 taun? Okey, 700 taun sebedau pengada Tuhan Jesus. 700 taun sebedau pengada Tuhan Jesus. Nabi Isaiah. Nabi Isaiah eh, bisi benabi ke madahka penampak dunya ti deka datai. Penampak dunya. Penampak dunya. Okey. Penampak dunya ti deka datai ba ba Isaiah ti kitai macha ba Isaiah bab 9 ayat 1 hingga 7 dia ngenang pasal penampak nya. Uji kitai macha ba Isaiah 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 bab 9. Isaiah bab semilan. Kitai macha ayat satu enggau dua. Dah bulih? Raja ti dudi hari ila. Raja ti dudi hari ila. Dah? Kitai macha Okey, satu dua tiga. Menua raban bansa Sebulun enggau Naptali udah sekali kena pechat tang jemah ila menua nya deka dibasa. Berengkah ari Tasik Tengah nyentuk ngagai menua ti di timur Sungai Jordan enggau ngagai menua Galili empu ti alai orang kampar diau. Ayat dua. Orang ke bejalai dalam petang udah meda penampak ti besai. Sida diau di menua pemetang, tang diatu penampak manchar ngagai sida. Penampak. Penampak deka datai udah manchar ngagai sida. Tu jaku benabi Nabi Isaiah ngenang pasal penatai Jesus ti ka datai ngagai dunya tu. Jesus ti ka datai ke dunya tu. Keti Jesus nya penampak? Okey. 700 taun sebedau Jesus ada, Nabi Isaiah udah nyebut jaku tu, udah benabi ke tu, penampak deka datai. Okey, sapa penampak tu? Okey. Kitai meda ba Luke Luke bab satu dan bab dua ngenang pasal um, 700 taun udah lepas Isaiah benabi. Lalu melikat datai ngagai Maria madahka Maria deka betubuh bisi, deka ngadaka siku anak mit ti benama lalu deka ngagaka nama sapa? Sapa nama dia padah melikat? Immanuel, nama Jesus. Nadai nyebut penampak neh. Nadai neh. Nadai melikat iya nyebut nama anak mit nya penampak. Iya deka ngadaka siku anak mit ti benama Jesus. Okey. Anak Allah Taala ti pemadu tinggi. Uji kitai macha ba John. John bab lapan ayat 12. John bab lapan ayat 12. Kitai meda dalam dalam handphone kitai neh John. John bab lapan ayat 12. Udah bulih? Uji kitai macha. Jesus lalu bejaku baru ngagai sida, Aku tu penampak dunya. Barang sapa nitihka aku enda bejalai dalam pemetang tang deka ngembuan penampak ti meri pengidup. Sapa penampak tu? Jesus. Isaiah tadi ngenang siku penampak ti deka datai. Lalu lebuh Jesus datai, Jesus ngaku diri Jesus tu meh penampak, penampak dunya. Okey. Nama penyadi enti kitai enda nemu pasal penampak? Uji kitai macha siti agi ayat, siti agi ayat, John 12. John bab 12 ayat 46. John 12 ayat 46. Ni tu jauh mengiga dah. Ha? 46. Okey, nama pengawa Jesus ditu? 46, Jesus, uh, John 12 ayat 46. Aku udah datai nyadika penampak dunya, ngambika semua orang ke arapka aku enda agi diau dalam pemetang. Nama reti pemetang dah? Enda nemu gaya utai ti ka nyadi. Enda nemu gaya utai ti ka nyadi dudi ila. Idup dalam pemetang, idup dalam dosa, enda nemu pasal adat, enda nemu pasal undang-undang, enda nemu chara begulai enggau pangan diri, enda nemu. Baka ni tau bulih penyelamat ti di kedeka ke Allah Taala? Tang Jesus nyadi penampak meri kitai penampak. Aku mai siti chunto. Minggu tu tadi bisi gempa bumi di Sabah, semak Sabah. Bisi nemu kitai? Nemu. Nemu? Okey. Bagi kitai gempa bumi tetu kitai nemu utai tu ka nyadi. Selalu ka nyadi. Nama kebuah? Laban jaku Allah Taala dalam Bup Kudus enda madah gengka tanah berenyang deka nyadi, perang ka nyadi, lapar pungkang deka nyadi. Lalu sebedau utai tu nyadi, kitai nemu utai tu ka nyadi. Tang bagi orang ti nadai penampak Tuhan, pelaba aku ukai semina di Sabah aja mayuh gempa bumi udah nyadi suba neh. Baka ba Aceh suba 700 ribu, 750 ribu orang mati kena tsunami. Bagi orang ti enda ngelala Tuhan, sida nadai penampak, nadai nemu. Sida nanya, Nama kebuah tu tau nyadi? Tiba-tiba aja tu tau nyadi. Enggau sida tekenyit. Nadai ngadang gempa bumi, tsunami tau nyadi. Right? Laban sida iya nadai penampak. Tang lebuh kitai bisi penampak, kitai bisi Tuhan madah kitai dulu dalam Bup Kudus, lalu enti utai nya nyadi, nama utai ti patut dikereja kitai sebedau utai nya nyadi, awak kitai mega ulih selamat. Ti enda ulih selamat ba tubuh fizikal tu, kitai tau diselamatka ba semengat kitai. Right? Jesus nyadika penampak, nyadika juruselamat kitai. Amen. Right? John bab 11 ayat 9. John 11 ayat 9. Ulih kitai macha nya agi? John bab 11 ayat 9. Ah, mungkin tu enda betul neh. Mungkin enda betul neh. Mungkin ayat tu salah neh. Ukai nya maksud ti ku aku. Ukai nya maksud ti ku aku. Okey, aku macha ke ayat ukai John 11 ayat 9 salah nya neh. Tang ku Jesus bejaku ba ayat ti ka diterang ku tadi nya, Seagi-agi aku di dunya tu, aku nyadika penampak dunya. Nya ayat nya jaku Tuhan Jesus. Salah salah quote ukai ba John 11 ayat 9. Dini endur iya? Ha? Seagi-agi aku di dunya tu, aku nyadika penampak dunya. Seagi-agi Jesus ba dunya tu suba iya ngajar kitai pasal jaku Allah Taala, pasal perintah Allah Taala, nerang kitai mayuh utai jalai chara kitai ulih nyelamatka semengat kitai enggau gaya utai ti ka nyadi ba dunya tu. Jesus nerang ngagai kitai, lalu Jesus nya menyadi penampak. Tang lebuh Jesus udah diregang, Jesus belum mati, udah mati diregang, iya ngaga siti sempekat ti baru, iya nya nyadi piring enggau genselan dikena muai semua piring ti lama, piring jelu nya enggau semua piring ti bukai nya dibuai lalu diganti ngena piring Kristus. Lalu nya meh ke dikingat kitai datai ka sehari tu lebuh kitai ngambi pemakai Tuhan ba pun bulan ba gereja kitai. Amen. Ha? Berapa tadi? John 9 ayat 5. Tulis tu. 9 ayat 5. Okey okey, thank you thank you. Okey, Jesus nyadika piring enggau genselan kitai. Okey, udah nya, udah Jesus tu mati, udah iya diregang, udah nya iya angkat pulai ngagai surga. Jesus madah seagi-agi iya ba dunya tu iya nyadi penampak. Diatu iya udah pulai ke surga, Jesus nadai agi ba dunya, reti nya Jesus nadai agi nyadi penampak kitai ba dunya tu. Bah kati ku kitai dah, nama penampak kitai deh? Ba bacha kitai tadi ba bup Matthew lima ayat 14, Matthew lima ayat 14, kita tu penampak dunya. Kita. Kitai tu meh garam enggau penampak dunya. Jesus udah pulai ngagai penuduk Apai di surga. Lalu iya udah ngajar kitai, udah ngajar kitai pasal adat, pasal perintah Allah Taala. Lalu diatu kitai empu nyadi ga penampak, nyadi garam enggau penampak. Ba ayat ti dibacha kitai dia tadi mega, enda patut kitai ngerungkup lampu tang ngengkahka penuduk lampu awakka manchar terang. Okey, kitai nungkup penampak. Kitai tu tadi baka lampu. Baka lampu ti meri penampak. Enda ngerungkup ngena bisin ka ngena utai tang engkah ba penuduk lampu awakka iya tinggi agi lalu ulih manchar terang agi ngagai mayuh agi tempat. Okey, pengawa kitai ti nyadi penampak dunya. Jesus udah nadai agi. Diatu kitai meh nampung pengawa Jesus nya nyadika penampak. Jesus suba udah ngajar bala sida rasul 12 iku, lalu 12 iku nya udah ngajar ngagai serata dunya tu dataika jaku Tuhan nya tadi, Perintah Allah Taala diajar dataika dataika ngagai kitai kemaya hari tu. Sida rasul udah nadai agi, sida ketuai nadai agi. Nyadi kitai ke agi idup tu meh nyadi garam enggau penampak. Okey, nama pengawa kitai ti nyadi penampak? Kitai ngerembaika ajar enggau adat Tuhan ngagai orang bukai. Awakka orang bukai mega tau bulih penyelamat sebaka enggau kitai sama ampit pengidup meruan di surga ke dudi ila. Okey. Ba ayat lima, ayat 15 tadi, Matthew 5 15, ngengkahka lampu ba penuduk lampu. Ngengkahka lampu ba penuduk lampu. Okey, kitai diatu ka kitai enda nguna lampu dah, kitai bisi bulb elektrik. Dini kita engkah iya. Nama kebuah kita ngantung di atas? Nama nak engkah baruh dia dah? Ngagai enti ja. Ti garam meda ke mesin dindik orang neh. Ai ti lampu tu engkah baruh iya enda iya enda chukup terang ngagai dindik orang. Engkah atas iya ulih manchar terang agi. Okey, engkah engkah ke penuduk lampu engkah lampu kita ba penuduk lampu. Dulu kelia mungkin rambau orang tu rambau zaman Tuan Jesus tu suba iya meh ngajar agi nadai elektrik baka tu ah. Utai ke bisi sida lilin bisi getah ke menyan nya baka getah getah engkabang. Kala meda getah engkabang? Kala getah getah perah tanggal kita nya tunu lalu nya maja nyadi ke api. Ngidup ngena ngena lampu minyak gas suba neh. Kala kitai ba rumah panjai ngena lampu gas bechelum idung sida situ eh tepuk asap eh. Okey. Diatu okey dulu kelia rangkah lampu ba penuduk lampu. Diatu gantung ba nya. Lampu kena kitai nerangka bilik. Tang dalam pengarap kitai ka nunjukka penampak nya awakka lebih terang agi, kitai ka nuduk iya dalam penuduk lampu dalam pengarap kitai, dalam pengawa ti dikereja kitai. Nama penuduk lampu ti dikemisi kitai? Ku ngulang nya baru. dikemisi kitai siku-siku ditu? Ulih kita nyaut nya? Aku pan tusah mega nyaut nya. Tang aku nguji nerang iya baka tu. Baka chunto aku empu diatu nah. Nama kebuah aku ulih ngajar kitai ba depan tu diatu? Nama kebuah? Bisi pemeri Roh Kudus? Betul? Betul. Okey. Tang siti ari utai ti nyadika penuduk lampu aku nya, lebuh aku besekula, aku nemu nulis enggau macha. Lalu aku nemu macha Bup Kudus. Lalu aku macha Bup Kudus tu lalu nerang ngagai kita, macha kita, kita ninga. Nya siti ari penuduk lampu ti dikemisi kitai ditu. Berapa iku nemu macha ditu? Kala kitai macha Bup Kudus ngagai orang bukai, awakka orang bukai ti enda nemu macha ulih ninga. Eh, sekeda bisi, sekeda nadai. Okey. Okey. Beratika dalam agi. Mayuh kitai semina nemu macha tang enda nemu nerangka enda nemu nerangka nama ne ayat dalam Bup Kudus, reti tauka dalam Bup Kudus. Nya engka ari ti nya bantuan ari pemeri Roh Kudus. Okey. Okey, ukai nya aja chara kitai ulih uhh ukai nya aja utai ti tau nyadi penuduk lampu dalam pengidup kitai. Okey. Ukai nya aja. Ti aku ngerintaika sekeda ditu, awakka chara kitai nyadi penampak ngerembaika jaku Tuhan lebih agi berkesan ngagai orang bukai. Iya nya ari pengelandik enggau pemandai ti kemisi kitai. Pengelandik, pemandai. Pengelandik kitai nyadi cikgu, nyadi nurse, nyadi doktor, nyadi surveyor. Sapa surveyor ditu? Penta? Nigel? Eh, nyadi engineer. Bisi mega nyadi tukang masak baka ni da Patrick. Landik mayuh mai. Kami ke ke Mukah suba nginjil ke Mukah dua taun ke lepas, setaun lepas. Nyamai meh kami bisi Patrick. Kami ulih melayan Tuhan ke iya iya kiruh enggau dapur din kami ulih kena enggau mela Tuhan laban bisi orang ti nama nya ngereja pengawa nya. Nya mega nyadi siti ari nama nya siti ari kitai mela Tuhan. Nya mega siti ari tiang lampu ti diundur kitai ngengkahka pengarap kitai. Ukai semesti iya orang ti nyadi penginjil tauka nyadi pastor ke meri jaku ajar depan tu aja orang nya ti nama iya ti ngereja pengawa melayan Tuhan. Tang enda. Tang semua kitai ti nyadi orang Kristian kitai mayuh chara ngereja pengawa. Orang kontraktor deh. Ulih melayan Tuhan. Ni ari da chiri tu orang pengelandik um sebagai sida mawan da sida Daud da. Enggau mayuh sebala sida bukai agi. Kitai tu mih pengelandik macam-macam nah. Uji kitai beratika kontraktor bukan ni sida ulih melayan Tuhan ngena ngena tanya ngena pengawa sida nyadi kontraktor. Ji kitai berati ku mesti chunto kitai ngaga gereja kitai ba setakan diatu. Okey. Kitai ngaga gereja. Okey. Walaupun peranan kita enda enda enggau orang nyampur semen, enda enggau orang mingkuk ke besi dia, tang siti ari kitai nya nyadi supaya ulih nulung kitai ngechek. Okey, ngechek nama teka digaga orang dian betul ke enda ngari ke gereja kitai. Okey. Lalu pengujung ila rumah nya nyadi manah nyadi gaga manah endur kitai mela Tuhan. Pengelandik kita ti nyadi kontraktor pengalaman kita nya mega nya meh siti ari tiang lampu ti dikena kita mela Tuhan. Enda ibuh kita kerah-kerah meri jaku ajar ditu. Kereja pengawa di luar din lalu kita nunjukka pengarap kita ngagai orang bukai ngena kereja kita din mega nya mega nyadika tiang lampu pengelandik kita nya tadi kena kita ngereja pengawa nyadika tiang lampu ti patut dikereja kitai. Bisi mega orang nyebut dalam Bup Kudus kitai enda nemu ni maya hari Tuhan deka datai. Nemu? Diatu kitai ngaga plan, ngaga gereja, nirika rumah gereja nya. Kati ti sema Tuhan datai ti nya hari kiamat datai pegila ne. Gereja kitai bedau tembu ne. Sapa ka betanggungjawab ke nya? Rani? Nadai ngawa. Laban plan kitai, objektif kitai sekeda kitai ngemesai nama Tuhan. Baik kitai nya udah tembu enggau enda tembu, tuju ati kitai sekeda ngemuliaka nama Tuhan. Lalu lalu enti sema hari kiamat datai pegila bedau tembu kitai tu dah nembi Tuhan magang tebengkalai lah projek kitai din nadai ngawa. Puji Tuhan. Niat ati kitai nirika gereja ngentu pengawa enti tadi kitai kena kitai muji Tuhan. Lalu lebuh kitai muji Tuhan ngena pemeri ti kemisi kitai ngena tiang lampu kemisi kitai enti tadi semua nya dikena ngemesai ngemuliaka nama Tuhan ngelantangka ati Tuhan. Lalu lebuh kitai ngena pemeri enggau pengelandik ti kemisi kitai nya mancharka penampak Tuhan, kitai nyadi penampak Tuhan. Nyadi tentu lebih agi bekesan lalu lebih agi apa deh mayuh agi orang deka ninga Tuhan, ninga jaku Tuhan, nerima Tuhan lalu mayuh agi orang deka diselamatka ba semengat sida dudi ila. Lalu nya mega ngemesai ngemuliaka nama Tuhan. Amen. Puji Tuhan. Aram kitai bediri, kitai sampi. Aram kitai besampi. Allah Taala ti kudus, kami terima kasih Nuan udah ngajar kami, kami nyadika garam enggau penampak ba dunya tu. Nuan udah meri kami penemu awak kami ulih ngemesai ke nama Nuan ngena chara bekunsika jaku Nuan, ngena chara kami nunjukka pengarap kami ngena kereja kami lebuh kami nulung orang bukai ngereja pengawa dini-dini endur. Lalu Tuhan kami minta Nuan saup Nuan awakka pengawa kami nya tau agi lebih mujur ti disaup ulih kuasa Nuan enggau pemeri Roh Kudus Nuan. Lalu kami beterima kasih Tuhan, lalu kami nyerah mega awakka mayuh agi orang ninga sereta diselamatka ari kuasa ti jai deka ngerusak tubuh ba runding bala nya tu. Tang awakka dudi ila awakka mayuh agi orang diselamat lalu pulai ngagai Nuan di surga. Apai terima kasih puji enggau mulia nama Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Haleluya. Puji Tuhan, terima kasih Pak Kudi. Kitai nyadi garam nyadi penampak. Lebuh makai lebuh makai ingat ke garam, ingat ke diri empu nyadi garam. Lebuh meda penampak kitai ingat ke diri empu nyadi penampak. Ok, puji Tuhan. Uhh announcement kitai. Enti iya manchar dulu ah. Ya bisa. Okey nah. Ya uhh AGM kitai iya nya uhh Sarawak Baptist Annual Delegate Conference ingatka 28 hari bulan tiga kitai uhh besaup Besampi sebenar nya awak ke kitai besampi awak pengawa tu mujur. Nyadi engka kitai bisi nganjung wakil ila arap ke sida iya ulih. Mandang ke mulia Tuhan. Lalu nyadi ke saksi ba gereja kitai mai saksi ngagai AGM. Nyadi kitai bisi breakthrough night 28 hari bulan dua arap ke semua ulih datai malam 7:30. Eh 28 oh amai enda sempat. Ku bulan tiga tiap hari enam ila Reverend Daniel nama tu meri ke kitai update baru kemaya laban tu maya tu bisi kena penusah ari nya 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 enda nyadi. Ok puji Tuhan terima kasih nyadi aku ngangau ke Pak Kudi baru awak ke iya nutup kitai dalam sampi ah. Aku empu. Ok ok. Aram aku nutup ke kitai dalam sampi. Tuhan Jesus terima kasih Tuhan ke jaku nuan sehari tu Tuhan. Awak ke kami mai nya pulai lalu awak ke kami Tuhan mansang dalam pengarap kami Tuhan. Awak ke kami enda kakang ati lebuh kami uhh nyadi pemela dalam ba dunya luar yen Tuhan. Awakka lebuh kami kereja, kami mega tetap nyadi penampak Nuan dini-dini endur kami diau. Tuhan, awakka bala pulai Tuhan mai berekat Nuan lalu mega ulih merekatka orang bukai. Terima kasih Tuhan, awakka kami diiring Roh Kudus Nuan. Kami nyerahka tiap iku kami ditu Tuhan ngagai jari Nuan. Awakka kami tetap dipimpin Roh Kudus Nuan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Okay. Selamat pulai. Sapa nuchi gerija? Kumpulan sapa dia? Ulih meda? Okay, tinggal dulu.